hari ini kita membuat identitas squishy tag. Di identitas squishy tag ini ada pertanyaan dari aku sendiri. Pertanyaannya, terus aku ngambil squishy yang nggak tutup mata ya. So daripada kelamaan, let's get started. Jangan lupa like dan subscribe di bawah ya. So let's get started. Kita mulai. Pertanyaan pertama yaitu ini ada isinya yang gunting. Terus isinya banyak ya. Tapi yang nggak banyak banget lah ya. So, ya aku beli multi clean itu loh yang nggak ayah pakai tuh ya. Untuk bersihin kotor-kotoran. So let's get started. Ini loh. So kita mulai ya. Yang pertama, ini ada squishy. Squishy yang belinya pada hari yang sama, tapi squishy-nya beda, nggak apa-apa ya, warna sama bentuk. Aku sih punya banyak, tapi aku milih satu aja. Ini homemade, jelek banget. Ini mana ya satu? Ini ada juga yang belinya punya Nyauni ya. Punya Nyauni juga kita kasih tahu. Sama ini. Yang pertama beli di Car Free Day 2 ini. Pas waktu itu kita beli pada ini gini aja. Ini atau gini sih. Ini slow gini aja ya. Ini lihat, ini slow banget. Tongsisnya di panjang. Kita kumpulin squishy-squishy-nya. Ini enggak ada ya. Dia ini tuh belinya, terus ada ini beli pada hari yang sama. Next, I have next pertanyaan yaitu squishy yang warnanya sama dan belinya pada hari yang sama. I have banana and Rilakkuma squishy. Banana is banana. And super soft and slow rising. Aku nggak tahu ya, soalnya aku nggak bisa bahasa Inggris. Ini soft and slow rising. And Rilakkuma yellow squishy, soft and super duper slow rising. I love my squishy, so yeah. Next adalah, sekarang kalau pakai Inggris ya. Next adalah squishy yang dapat dari hadiah teman lah ya. Hadiah dari temannya Uni adanya yaitu ini, terus ini. Yang pertama ini sebenarnya ada dua. Ini punya Ica, yang punya Uni nggak tahu kemana, soalnya nggak pernah dimainin yang punya Uni. Ini kan kalau dipencet dia nanti ngembang. Ini license nama Ica.
Ini tas bentuknya. Next, squishy yang dari temannya Uni diumumkan giveaway. Nih, soalnya pas itu nggak ada filmnya dia ngumumin giveaway. Sebenarnya ini love-nya tuh gede, cuman pengen buat jadi bagus malah jadi kecil gini. Ya, kecil gini. Sebenarnya dulu bagus banget, cuman kepingin dibuat bagus jadi kecil. Bentuk love. Ini pas itu nggak ada filmnya giveaway, ternyata diumumkannya di sekolah terus dikasih. Ya begitulah. Gak so hard tapi enak banget. Next, squishy tercute. Ada banyak. Baik banget ya kalau yang cute itu. Ada yang nggak terlalu cute ya, jadi maaf. Ini nggak cute. Terus apa lagi ya ini terus ini Ya, aku bikinin kartu stok barang ya. terus ini Dari terus itu semua ya. ini terus ini terus ini deh ini tapi ini aku juga yang nggak tahu kenapa kok bisa cute. Ini dua ini deh terus ini depan menurut kalian ini cute ya? Iya deh, nggak apa-apa. Terus ini dari squishy yang lama. Total ya. Ini sebenarnya ada dalamnya ada squishy. Masuknya 15. Nah, squishy udah nyoret kecoret-coret. Ini aku buka ya. Aku buka. Ini loh. Ini squishy-nya yang asli. Jadi stok lama ada. Oh iya, ditulisin stok lama aja.
Ini sebenarnya udah butek warna. Kalau stok lama ada, stok baru 2 total. Kalau stok lamanya 5, terus aku nambah 10. Nah, totalnya berarti 15. Kalau ada keluar 5, berarti totalnya berkurang. Kalau 4 laju tuh ya. 4 nolong. yang sebenarnya. Ternyata dalamnya ini. Seharusnya emang digituin dah. Nah kalau filmnya jelek, cuman dia slow.
Oke, tapi jatuh. Seharusnya ini dibuat film Squishy-Dars. Sebenarnya ini filmnya Squishy-Dars ya. Aku lupa, ini sebenarnya filmnya Squishy Identitas, tapi Squishy terbentuk. Tapi aku kasih tahu di akhir ini sebenarnya identitas ini tuh ada Darsnya juga. Ya, gitulah. Jadi maaf kalau Darsnya harus kayak gini. Tapi dia dalamnya itu tuh soft banget. Tapi ini tetap kesayangan soalnya rusanya dalamnya itu tuh banget bersih. Selain itu dia masih slow. Thanks for watching ya guys di video ini. Maaf kalau video jelek. Maaf kalau misalnya video jelek. Bye. Thanks for watching. Thanks for watching. And the next video. Bye. Bye. Maaf ya kalau Darsnya tadi lupa diomongin. Bye. Maaf ya kalau videonya sedikit. Dah. Nen.